Abagabo nk'abo ndabamenyereye. Sohoka rimwe, kabiri, mbona wagiye, mbona wagiye, sohoka, sira mu nzu, sira mu nzu, sohoka rimwe, kabiri, mbona wagiye. Mugenzi, none bya bindi vya mwenana vyagenze gute? Reka, reka, wa muntu we, reka, ibibazo biguma biba ibibazo. Uzi ukuntu yanyakiriye? Vyambanye amazi, kubanye amazi, vyagenze gute? Uzi ingene vyagenze? Mbonye umunsi mubi, ndabona umunsi mubi, umunsi mubi wa mama utagamije ngaho. Ana, wumviriza, ibagira ibyahise byose, wumvirize ikibazo nzanye ngaho. He, abagabo nk'abo ndabamenyereye. Sohoka rimwe, kabiri, mbona wagiye, mbona wagiye, sohoka, sira mu nzu, sira mu nzu, sohoka rimwe, kabiri, mbona wagiye. Uko niko byagenze. Reka jewe ico kibazo ndagifate mu ntoke, ngende mvugane n'Ana, ndazi nzogitorera umuti. Ngira we ni kubera ibibazo mwagiye muragiranira. Genzi, wamwe mubana ko kuva kera, nuko uzomfashe cane, ko ndarushiye mu mutima cane, ndarushe rwose, uzomfashije rwose nukuri. Odi. Ana, ni sawa? Ni sawa. Murakomeye? Ego, ni sawa. Sawa. Eh. Yego. Karibu. Yego. Karibu. Yego, murakoze. Ego, karibu. Ugezwa n'amahoro? Yego cane. Cengezwa n'amahoro kabisa. Yego. Ariko mwari mwarampevye kwera imisi myinshi, imyaka n'iyindi warawe na bogare ushikuna mu masiku meza. Shawe, ndakenga, ndakubonye, ndagize amakenga. Ubwo ntuje kuri muvya ca gihemu campemukira ca gihe? Ashi, nawe ngira urakeka. Kirya kibazo nico kinzanye. Reka baje none ubu umwana wanje yamerewe gute? Yifashe gute? Kuba yatwendeye musaza we? Ana, vyiyumvire nawe. None ubona vyoca bigenda gute? Basha, ndabona atakundi nabwira. Genda urabe se wawe n'umukobwa wanje, mubwire aze dutore ikibazo, turako twabigira, kuko ndumva n'ibintu bibabaje cane. Ariko nari natumiye cane mu mutima wanje, ndabikunda vyakira, kandi nawe nyene ndazi n'ubwo umubwiye, kubera ndazi ndamubaje cane, namusuzuka amazi, yaza kubimbwira ngaho, ariko ryari ishavu. Ana, aho wiyumvire neza cane. Nanjye ubwanjye ndagushima. Kuko abana bogwa mu mporero za mwebwe abavyeyi mwakoze. Ahubwo mfashe umpa akanimero k'iwawe, ndagashire mutamu, ari kuyagisha, muhurira ahantu mukemura ikibazo. Akanimero kashiraguye, nta kibazo. Andika. Agira 68 863. 8 63. 9. 9 0 9. Urakoze cane. Ana. Uragize neza cyane rwose. Reka mutama ndamushire aka gakuru keza, ndamuhe n'izi nimero. Ndazi ari ugutelefona kugira muhurire ahantu muvugane, mukemure ikibazo c'ivyabaye. Yego, ntabwo hanifemba umushikire mubwire ndapenze imitwe y'inzuzi ntiwaje mu rugo rw'umwasi. Yego. Amahoro cyane, Nyambara. Amahoro. Nyambara, bimaze iminsi ngaha gute? Byifashe ngaha gute ngaha? Amahoro, buke buke. Kumwe na wa muhungu wawe. None nubu ari ngaho mu nzu canke yasohotse gatoya? Indani. Okay, reka nigire, reka nigire tuvugane. Haruguruye ngaha. Beti, Sa. Ibi ndiko ndabona, ndiko ndarota cyane. Ntacyo mfise mvuga. Njye si mama wawe. Ngira wabibonye. None Beti, Sa. Ko twe twari tugiye kuraba mama wawe akaba azananye na papa, ibi bintu ubona bica bigenda gute? None kaka, ariko ubwo ntitwaruguyemo byamwe na twohindura twakira ivyo batuzaniye kutubarira gusa. Axel, sawa. Papa, buharageze ko uza kundamutsa. Iminsi yose haciye utiyumviriye no ku telefone, ubu rero uraje kundamutsa. Reka ntitwirirwe turata umwanya muremure, ariko reka twinjire mu nzu, ntacyo tuyagire mu nzu. Amahoro mwanajye, gakomeye, sawa, yego. Papa, naho ari iwawe, reka ndaguhe karibu. Nibaze ngira ko tuzanye igitabo cyuzuye ibintu uza kunsigurira, kuko ntiwobimbwira mu majambo make ngo ndabitahure. Bana banje, amakosa ni ayanje, ibyabaye murabizi. Muragombye kunyica kubw'amakosa nabakoreye. Nicyo gituma mbona nahisemo guhitana mama wanyu, mama w'urya mukobwa, kugira tuze ngaha ndabasabe imbabazi, ndabisigureko. Ni ibiterasoni nakoze mu muryango, ariko iteka ry'ubuvyeyi nzoguma ndaryamana uko mbwanje. Ubwa mbere nabasabye imbabazi cyane kuko naraguhemukiye, nongera mpemukira na mama wabo. Maze kukwihakana, mama we yaragize agashavu atuma kunyegeza ntiwamenye. Arico ubona, ariyo mpamvu ubona iryo kosa ryabaye, ugasanga waryamanye na musaza wawe. Ana, naje ngaha. Ndakuzanye, ndagusaba imbabazi cyane imbere y'abana ku makosa yose nagukoreye. Narabwiye ikosa rikomeye cyane, aribyo bitukwegeye ibiterasoni mu muryango. Axel, narahanuje benshi, barambwira abagenzi ko nogaruka ahubwo mu rugo, bakurondera tukavugana, basaba imbabazi. Narakosheje kandi nawe warakosheje, nawe waragiye mu makosa, kuko ibyo wakoze byose nta nama yagiyemo. Arico gituma twakwegeye umuryango. Rero waranyibutse ko ndiruka, arico gituma nari maze iminsi hari ngaha. Nubwo ngarutse, ngarutse kugira ngo nyabuna dufatane amaboko, turabe kino kibazo twucicira kigahera. Ni ukuri, ni umuvyeyi wanyu, shetani yarangendeye, ndakora amakosa, imbabazi niz'iwanyu. Mukobwa Betty, ngira ikibongo, naracumuye cyane. Axel, imbabazi ni izawe, ngira ikibongo, ni umuvyeyi wawe. Nawe Ana, ibyo nagukoreye urabizi, imbabazi ni iz'iwawe, ndasabye imbabazi. Papa, sha ntakubeshe, ego umuvyeyi wanje waramvyara, kandi urazi ko ari umuvyeyi nsigaranye, ariko ntuzusigurire ibintu nk'ivyo ngo urumva ngo ukuntu ukuntu. Papa, ivyo bintu ushize mu bwenge wumva vyumvikana? Wumva vyumvikana kweli? Ubu uriko urambwira yuko ari je nakoze ikosa, naje mfise amakosa, motife ngo niko nawe amakosa yawe wayemeye. Papa, mbeje ku myaka mfise uhura n'iki kibazo, wibaza yuko utanyishe mu mutwe? Je wibaza ko utanyishe mu mutwe? Je ntabyo nzi, kiretse uyu mushikanje arashobora kugirira ikigongo, ariko jewe ufite no mu mutwe. Nibaza yuko kaka tutaruka kubababarira, ariko kaka, je mama yambwira yuko atapapa mfise yapfuye, ariko kubura mama araba baje bavuga ngo ni mama ni papa, kandi nzi ko yapfuye, kandi tutobabarira. Rekura gareke, ntaco, Imana izobahorera, twebwe abantu sitwe tworeka kubababarira. Mbe urazi burya uriko uranyereka ko kuba nari narakwiyumviriye tukanabyara nari nihenze? Gute ushobora kugira umutima woroshe nk'uku, baze baguhendesha ubwo bujambo, ukanzuwe na mama wawe kubera utaheruka kumubona, bace baza baguhendesha ubwo bujambo, uca uvuga ngo urabemeye? Banza witonde, ubanze wiyumvire neza ujya munsi ikibazo wagize. Ubu vyahetse, wavyibagiye, eh? Bane banje, nshitse ngaha ku bwanyu, ni ukuri ndaciye bugufi rwose, mumbabarire kuko nabacumuyeko, nacumuye mwana wanje, sinageze ndakubwira papa wawe. Ndetse kutakubwira papa wawe niko nabona nanjye namubwiye ko ufise inda y'iwawe akanyihakana. Amaze kunyihakana, naciye mvuga nti ntacyari gutuma ndakureka so wawe, ariko noneho iyo byazungurutse bikazunguruka, ugasanga uhuye na musaza wawe murabana. Bane banje, ko bigutamenya, ko bigutavuga ukuri, mumbabarire cyane mwana wanje, mumbabarire cyane, mbanje gusaba imbabazi wewe nyine. Utavuga n'ukuri, utavuga n'ukuri, ni ukuri mwana wanje, mumbabarire, muri abana ndabakunda, ni ukuri, kandi nanjye mumbabarire rwose rwose, muzoba mukoze musubire kumva ko turi abavyeyi banyu, mutubere abavyeyi, ni ukuri. Sister wanje, je ndabona ata kindi twokora, ko twari turamutse twaratumbereye no kuja kuraba mama wabo kugira tumusigurire ibyabaye, bakaba batwitanze. Sha reka nsinde ishavu, reka nsinde ishavu, ariko bizongora kwiyakira, bizongora. So papa, nibaze ko basi iri kosa uba warikoreye jewe n'uyu gusa, nibaze ko atawundi mwana uba ufise hanze. Jewe ku bwanje ndakubabariye, urazi ko atarindi kosa wari bwankorere, ariko ndibaza yuko tubonye ingaruka mbi y'ubuhehezi. Ndibaza ko ata keza tubonye kari muri ibi bintu by'ubuhehezi. Vyotubera akarorero. Yaba na jewe amakosa nari nayakoze, ariko papa nawe nimba ariyo ngeso usanzwe ufise, akwingize ntuzusubire kudukorera gukora hene iri kosa, uzoba ukoze cyane. Je ku bwanje ni ukuri ndakubabariye, ndakubabariye. Bana banje, murazi ko ndabubaha cyane kandi murazi ko ndabakunda cyane, nubwo amakosa ku muntu atigera abura, nubwo intege nke nyene ku muntu zitigera zibura. Ni ukuri yabona nifise ubundi mwana hanze nari kuza ndamuzanye, kuko ingaruka mbi yabyo zose nayibonye. Ni ukuri ntabyo nari kubavuga kuza ndi jenyene kandi mfise uwundi mwana hanze. Nari nzi ko mfise wewe umuhungu gusa, ni nawe amaze kutagaruka mbwire ko umwana ahari, sinzi ko agihari. Rero ndamubonye, imbabazi n'urukundo ruri kuri mwebwe cyane. Murakoze cyane, murakoze cyane ko mubibariye, muragize neza cyane. Ego, muragize cyane, ndaruhutse cyane. Ingaruka mbi y'ubuhesi nayibonye, yambereye icigwa rwose. Nimuze rero dufatane amaboko kugira turabe yuko iki kibazo tugitorera umuti, tukamenya umwana agiye kuvonya tuzomurera n'ubwene azoba yitwa. Murakoze. Papa, ariko icyo bikoze ndanezerewe kuba ata wundi mwana wufise hanze, kandi nizere ko ibyabaye bikwigishije utobumbesha. Sister wanjye, wiyakire nk'uko nari narakwakiriye ngaho, muvyeyi wacu. Kandi ko byamaze kuba gutya, ni ukuri uyu ni mushikanje, ubu agomba abe ngaho kugira ngo ibyabaye tubandanye tubikurikirana, kugira umwana tuze tumwice. Papa, haguruka turamukane. Papa, kandi nari ndagukumbuye. Nanjye cyane mwana, narakumbuye cyane. Kandi birandyoheye cyane. Kandi nzi ko mbabariye. Muvyeyi, haguruka nawe turamukane. Wisange aha ni iwawe, uri muhira, nibaza ko nabo bambabariye cyane. Nakubabariye. Murakoze cyane. Mama, nakubwiye mwana. Mama, wari waranyuze cyane mwangu, ni kwa papa kandi yarapfuye mama. Ubu nanjye turaza ndakunywa icyayi. Nawe muri aya makosa mama, narakubabariye. Nawe si wewe. Papa niwe wadutaye n'umutungo. Amatuza mama. Ni papa yatwononeye. Mama ni wowe. Papa, naze ko n'umusaba umunezero udasanzwe. Nguma nje kuri banki kongera amahera, tuze kwicara ahantu tubihereze. Kandi ndazi nk'ubu wari waragize ikibazo cy'amahera kubera utari ngo ndagusinye. Narababaye rwose, iyo nahura n'abagenzi ariko ngo n'ibibazo. Sawa papa, kandi nujya mama nibaze ko ataco kagenda, maze ko tuca tujyana dusangire ifanta, tuyage bino bintu tubirangize. Ni ukuri abinyene nibaza ko atangorane n'imwe, ni umuvyeyi wacu, ni umuvyeyi wanyu, nibaza ko atangorane n'imwe, nta kibazo na kimwe. Sawa papa, rero niwe yakire. Murakoze, reka ngende mu cyumba nihindure, urabona ko nari maze iminsi no gucafura nacafuye. Sawa sawa. Murakoze cyane, murakoze cyane.